Welcome to school. Baby, ah, this people dey call me. That they will give me the Star Prize Award of the best customer of the year. That baby, you know, you are the one that used to buy something for us there now. Hey. Oga, how much is your money? 2,000 naira. 2,000? We should give you 5,000, Akwa. Yes. Oya, take. This is 5,000. Eh? Keep the change, you know, go. Thank you. Hey, you are welcome. Thank you. Our Star Prize winner. Baby, did you hear that? When are they starting the ceremony now? Ceremony? We decide to do it on low key. You know the situation of this country. Oga Abare, Huh? This is our Star Prize. We just want to say thank you for being the overall customer, the best customer of the year. Hey! You know, other people, some of them collected their prize, but it is not even up to this because you are the number one customer. Mba, mba. Nne, leave it. So we say by next year, you keep coming. You know, just on like, just Christmas bonus. Nsogbu adịrọ. Thank you. No, nne, oh, don't worry. I have hand. I'm He's a very good customer. Ah. Thank you, sir. On behalf of me and my beautiful wife here, eh, we want to say a very big thank you, You are for this Christmas gift you give us now. Yeah. I have to come with my wife. You know, behind every successful man, There is a woman. A beautiful one. Ogo Budu, anyị ga-abịa ka anyị nawa. Oh, Okay. we will start going. Okay, please take care of the gift. Oh, it's a very precious gift. Oh. No, you don't mention. Okay. Nne, the thing is too. Because all these boys, eh? Ah. Neighbors, I have come. Neighbors. Eh? This one, you two are just smiling and, Hey, no, don't go there, please. What is that now? Let me Don't worry. Before I tell you what this thing is, eh? Nna, go and bring malt in Mama Timothy shop. You born? Go and bring malt for us. Malt. Let me sit down now. Nna. This one that wants to buy me malt. That means You think say you dey wise? You be mumu, you call other people mumu. Man know thyself. You don't know yourself. Own. See, I want the best customer of the year. Hey! And this thing now, eh? The last time they gave somebody a gift like this, what was inside was visa Eh? to abroad. You don't mean it. Hey! If it's not money like 100 million, eh? One, two, let it go. Jesus is Lord. World can be something. Hey! Oh yeah, now. I want to go and continue with what I'm doing. Eh? Yeah. We will see later, okay? Bye, bye. Emmanuel, are you telling me the truth? Mumu man. Ọnwa December n'olubego. Man, they never leave. Ọnwa December They have left you. Ọnwa December n'olu, my brother, ọnwa eje nwa aṅụlị. How many times would they tell you before you know that Nigeria is not for you? No, na me fuck up. All right, ladies and gentlemen, we want to thank you for watching this wonderful episode. Please like, subscribe, and share with your friends. Yeah. And, Yo, guys, that's what's up, guys. See you on the next episode. God bless you. Yeah. God bless you.